Minisita okugamba ebi n'obu abaire nabuganaho abeegi abari aha matendekyero ga yunivasite hamwe n'abo abatakahikire mu matendekyero g'ahaiguru kandi ogwo abandize n'okushaba abeegi okwetandikiraho emirimo. Nimwonaho kuta ofiisi nimwokwenda ninja kubatwera wanyetegereza. Start an office, tubalinkinga mutunge, tubarecommendinge mutunge NGO registration, have that skill of writing proposals. Hati kukuza omu NGO omu nowayekorera ki omurimo. Tubainemu amatsiko maingi munonga kandi nibabaasa. You can waza kuhurira history eyitu abantu ab'emyaka ey'enyumaho, nk'eyi minisita yanaheereza, kandi tekwahukana n'eziitu twena baingi. Mbwenu abakyashoma, murebere ahari bariya, mutakatoroka omu ishomero, ahabwokuba wanooreba ondiijo yaheza, omanye ngu niiwe nokibaasa. Ebi byona bitebeekanisiibwe abeegi abarikwegaitira ahansi y'ekigombe ekya Kibaale East Students Association. Twafuna, mwafuna advert, mukaranga hariho advert, turebe tura connecting then tuje tubuze minister egyo advert katwatire application, then nibasa kutuconnectinga ya nakibaasa, nabasa kukikora. Nakubwenye ngu nitubasa kukihezaho, konka nitwenda kukyendeza ahabwokuba nibenya kuruga omu mashomero ago nshonga zimwe na zimwe, konka enshonga ezitukubaasa nitwenda ngu tuzemerereho tukyendeze aha muhendo gw'abaana kuruga omu mashomero. Go there and pick interest in that beautiful school infrastructure. Harimu kukongora natukurimu. Can't you do that work? Can't you pick interest kumanya ishomero ryitu ribatwombekiire omugomboro yitu ya Bwizi nirikora rita? Abeegi aba nibagira ngu emirundi emingi nibeetaaga obushagiki, eki barikugira ngu kyakorwa kibaasa kuhwera bingi okwongyera aha ntunguuka yaabo. Gashakwa Anthony Twine.